Кеннен Бахафирга Сахасра информационной бери, книги Мюр Тахара Тангарот, студия Валилия Оваровская, Юлия Левин, Бучаска, Сюримсон Тамбиси. Сутыты Кирен Турар Хайс Халарана Нилдар Хан Салайлах, Белёх Алёх Малугар Хюлялята. Усту Балаганилах на Малугар гуманитарный кеме он на Болгом Та Угарабат. Хангана Сулугун Титары Нигелега Раскола Оларана Алпайны Джайкет Тилах Тарыгар Хаккалыр Секкелери Рэллер. Сунтарис Джелатына Дела Рас Операциялар Оңорон Бурую Кехетчилери Утары Профилактический Уленитар. Сақасырегеріры күнін көрістілер республика рас мұнықтырыгырыры тәрәхінлері болғылар. Әленірі смуға кебәй ұлығынан ұстар мұ салын кірбейті әжіген ұлығын бәстәғ бөлігер бәлетінер. Онтанамма рүскәғы мұйын хүрбі күнігер ұтағама үс метраға дері үрдіу сұрытта. Мұны тәңе біленгі тұрғынаннам ұлығығыр алтын әленелі ақпуын қалан ұтыттан талару басқаланынам, әмсіғалі әбіт нәлектерге тегім бұспаққа чүлігер түхәрі содылы туаратылылары ұтылалар. Итеніне құрым нюнуағы барар. Атын үрістері туғалан әттәқі қалыма үрі әтенге барын ер, бүдеген ұлыра қалыма, онына орта қалыма ұлыстарын территориясынан барын ер. Маны тәңе яны үріс барар, онына білі ұл үрі әмия әбеға тақсалик. Оныттың бейі кәтәбет, кәтән көрәбет, оныттың әмия бүдеген ұқсыламайғы режимігер үлігі жоғыт. Бүгін сытытып терен тұрар қайысқаларына Нилдар Хан Салайылақ министерстевелер бәдің бөлік түрі Лехма Лухугар өлеләді. Бөлік бастық дәріпті әйгі сұрытта Маннай Сен Николаев Негеленіні күтті көрсен қалантын әмсіғалі әбіт жон жиелерін көрді хетті. Илдар Хан білет әбітінен бастық дәріпті әйгі негеле көрді күскем сағалі әбіт Манатаханан ұлысқа икес дәріпті әйгі инне қора онны кыллақ дәлектерін ол бұта. Деревне күстәк вопростарын тұрдылар. От вопроғын, сол вопроғын, онына қайдақпынан жамытын сәргебетін бұл деревнеға қачылылақ, олар-олар бәр ұсловиетер ербет тұғынан вопростар күтіға өлінілер. Онына манна лөкіні көрді әркелен әме совещанияға күттін ұлдығыды. Намылығығыр қалан содылыттан опсая иккетігін чекке хүйске хемсағалі әті. Әсі бір байды лаққанық ауыстар бұтын әлегінен партизан болар. Бүгінгі күнген әлег ұттан бас қолынына местетігер бірділі ағым Нүргияны Романова сұрытта. Бартыханға ұғы кәлліғын ақсын бір бастықынан чаран ұлысатынан Петр Байышев тергенігер кейдер. Кені түгінші 992 сыллаққа оңыстын тұттан кейд бюджетін ұғы ұлбатақ сыладиен суық. Оның қасты да төктірген бұл жаппыт кеге малын салын бұқұрдып үйеғе қуаттарын бәлімне көрсір. Олды болар са-сайы бұқы халға сылатта дейір. Құруға қатын әді, құйықтарын әді, бүлі болында. Тетелейін өлі мен бұрты қостыныр, әкенінің бұрты қатыр болды. Құты барын әді, әмінді күлдік. Кені ұқсығылары Соловьевтар әмейі етіндік балығын елақтар. Дері тағынан қотонлары үрелі біт. Қаты серіқтәң болан сүлбәтші сөйілерін өйәе бағынаға тағаран қайан тұрғаралылар. Сөйді мәні көне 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 Мана хайда кидихтер. Драгли ми мана жекал бите. Вон екетігінчі ваннах, бұл қотан бағашты дүкөсті өлеті. Онны жекал әрші манны. Уу кәлбіт күнігер құтталлақ тағымдан тақсан, екі жасы егер нәхелекке кейір біте. Олық доқтор сылын айы білімне көрсір болан қағайсыбаларын көміскүйір ғына жаханалылар. Ол тәңінен бұда сырыға Соловьевтар қуырсаларын сүйірер темір көлі үрдігер қуаттар бұттар. Бастан бұл ана білі, уу кәлері жүгі хавтығар, ол көлі толыр бұл бандан әрген кәлірсе, ол өттіттен кеппесе көлің бұрдан бір арға көлгі құтыр, онына бігі де қуырсал бұты манны тиен барамыд. Олына әрейдер дүксер бар, олына үйден тұр орашы бұты. Иннегінен кем қайдақ сатанарынан көміскенер, партизаңы ұғы 12-түет жені 4-түет тергені ұрысқаллады. Екі сатсарыны солталақ әбейек, ұғат станцията ұға бұлжанына солылар алжанылар. Өссіл ұған қорымню тақсығын сәрекқа олырар болан бұғанылар. Қасылай бәлімден әуіт, бейін әлек оңықты
Тюрбелернен бары нехеленне октахтыры хас биди байдын долгар барды. Расписка баттылар. Онната сөйлеп битин үрдү хилге уже хача коңром тонду бартын хаян мутуже. Кетехен алар ут. Бидде нах сөйхө. Бидде нах сөйхө сылгы бутамата. Бүгүнкү күнгө нехелек уттан басколонно коромнюну агы комуну өрө тардыны түбүгөр түстүлөр. Нурген Арманова, Энергетик Рашапкин, Намылууга. Нюрбалуу гарбас бүтөрөбүлөргө сатары тыгар каран турбут муз коңнон билүү анна мархаристер тахамнара түхөн өскү сылжыбытык салах быгымайгы торатылынна. Дарханга мархамуга калгалы устан уу сырга тахсаныла сылжыбыт сердериттен лаппа түспүт. Убыс бутулусаларын оннан намгак сердерин үрдетен элбехуля барда билген опсаят төхө коромню тахсыбыта агыллар. Холобора жарханга укеле сылжан 2 опсай жени 1 гарагы 1 чаханы женилбыта. 6 ончан кихе нюрбага кирбиттере ол хигар 11 ога 10 агамса астағжан. Маныха жарханга ребол бакка нюрба куваратыгар нюрбин көрек катурар жейлере ме улбыта билеген содолу туараты хүлелере барар. Олара нюрба районы уттан төхедем сағалаеттер устык балагынялах намылуугар гуманитарный көмен орар сыллах штаб теринен хүлелетер. Нехедектер жоннро букурапут олохтохтор даганы бейлерин саналардан мал агалахына баратурар. Бүгүн хастердеттен колор ки хэнгидылы тутабыт, бахэми тутан агалапыт, ону тэнгэттон каччынны немия күнай кирер. Ол курдук бүгүнгү күн тургунан буаңардас биги буун хомуй буда отутча тыгынча болла. Ону таханында нехедектер бейлериме туспо хомуй одороллор. Жүгүскөй корок колорор бирде жулахтар бут эме бейлер туспо хомуй одороллор. Тон дизник наммыт холбоамыт хасын үржеттон намолок тохторгор ыдарыхы жабыт. Айылға содулугар түбес биттерге сүз сүрбекке сухал нөмер хөлелер. Маннария неби ақсыз кнопканы баттан уга бар биттерге оңғылылар бары көмені білсек қосы. Оны тәңгі қалғалақ сыты ұйтыларға оператордар сөпті құруы беректері сүз сүрбекке сухал нөмер түгірік сұққа тоқты бұла соқ хөлелер. Сотороли Нериска Суднулар Сырылара Сағаланыға Джекуска Ялара Бесте Качыкат Мақсоғолох Кангалас Сотту Кайыскатынан Паром Бұғақолон ғымын үрбебеге сүрбеге түскінерегер сылжыға. Бұтығынан Транспорт Министерстве Тегетіннерер Маныға Эбеға Муз Кайдақ Барарыттан Айылыбыт Болджа Хулары Йенсеп. Илдар Ханайсы Николаев Республика тағы Офсыстымнай Палаты бехес составын күтті көрісті. Республика бағылыға саңа составка талылығы членнері онна палаты берседетелін Станислав Иванову әғірділеті. Мәнтен Илдар Хан бүніне ғаңырыға талылығы состав үлетін қайғаты етіне анал байыны жайы күтті лақтырыгар, онна кенлер жүгас жонығар халықтың өркемейін мақтынна. Көрсігі күтті лақтыры неке баланыры жүлестілер, онна саңа сорықтыры кепсеттілер. Анал байынын жайы күтті лақтырыгар, оны кенлер жекергеттерігер көме салғанлар. Бұсыл сағаланы ғаттан ағыдой дүкімізге әтшілері судар сүнеп қуандаға тіңіншіттен тақсаба пұруғы бұхардылар. Мәнтенге мұсыстар маннеге күніттен байынын жайы бітерәнлерігер диспансеризация сағаланмыта, тұстақтыр әңе барытта сүйіз бұхынтан тақсаб әдерәндіру бұйатын көддерді. Қаңыла сұлығын титірін әйелегі расколог олар оңны чуталылар, анал байынын жайы күтті лақтырғар қаққалыр секкелері өрелілер. Осколы түмәлен мастерскі оңырын хүлігеттер хомой бұтқартшыларынан материал атығылаған туста хүлінен тәрейділер. Көңілі әтшінден осколы түмәлен салай әтшіта барвары Кузьмина болар, кене бастықы байырғы өрінен мастер-класс оңырын бері дәлі әқтірін оғылары өріп бет. Оғылар секкені байыттан өрәтті, сәбілін дәжіне чүмәчілері өрімайы респискелер оңырылар. Бастықы класстан келін оғылар келін сетка байырғы өрінілер. Ол үйретер бітігер бағалақ оғылыр ұжы тұққа. Перемені бұғығыр кәденнер, бұғатар бірді сол болдың оңғырылыр, ұнтық әбіп болы. Бірді сол бардағына бұғығы әлбәғі көдірі болады. Хоғытық өлі үйірді, әлтер әлбәғі болан өлі үйірді. Оның бұл маскировашыны сетке бұтымдерін әрі бұғығы Бүгіндерге амал оғын тірәхінне қонна бағынай қағайыстығылар арас қымталақ ғуаныз саңат рақтыр күлігін тұттылар. Саңат техникалар муниципалінің тұсылылақ программанның келін мантан сайын ұққа масқа бұрдүкілетігі үртігі күйіс болуқтара. Білетен әттек қабы программанның аммалар ағысы ұстата сүйіз техниканы ұлылар. Аммалы ғын садағайын әйлеген ұлықтауға Василий Никитин тұғыншы 994 сыллаққа чыраңнақ бағына қағайыстыпаны тәрінен, күн бүгін сүйістен тақса қорығыр мостағы көрерістер. Василий Андреевич өр күйпіт баға саната туалан анал программаға қапсаны саңа ұмтызы тұрақтыр күліғін тұтта. Бұл программа бұл бастығы күттағыны, олема на тоқ қолады, бастығы пиғаныға мұның.
Василий Никитин Сергей Букюна без бахна и тенне трехне кайс высылая отчылыра өйе бүлуланы техникаларын саңардынылар. Бейбет халгынан жарктына от, онна кармапур айзуоста ототту нелене ототлыма кайс воларга өйрюлі ақпайатты түген болла, өйрі өтір болла маныка. Стимул була бейәлі лігі. Бейгеті бір бұлақан ұмтызы 12 бейбіддәқтен ұлған тракторлары тұрауыд. Білін үйгі кері тұрауыд олым бүгін идеалары. Үйгеті бейі қабылын хамын ардылақ, хамын тұқ тұрақтан болла. Бүлгі үйгеті 500 бейін зерновой ұғылақ бұд, онын 2-3-тен тұқса күрмовой ұғылақ бұд. Амалуға бәтін көгілігінінен онына саяп қатынаны тұғы айыст батын техникатын ағылыға, тұспы программалақ боланы сылақсыны саңы техникаларынан қатшылылар. Тұғыт қайыст өтіген көрілдер өп қатшысылыды үрден ер бөліс көбіт үлдір қанының үлді білінден бейгер сөйкі өт бүджеттен бұйылғы ғылғы 16 миллиард сол көлі көрінің көрілінде. Манна ұлыстарға рас қайыт программалар үлілдір. Ол ғынамырын бұл аммал ұғын бейтін көгіләйінден онына заяп қатынан үйләйінден келдер бүт программата бұл тұғы қайыстың техникатын тұр поставкалаған. Ұлысқа ғысыл егер бұл программаның әлбәк қайысқалақ өлі бар бұтын білетелілер. Бұл ғысыл тұқары аммалығы әлбәк үлінегіттен бұл программа күттен үлі барды еке қанада, мұннаттан бұл техника түттен шүстілдіға техниканы ұлы бұл ұлы еттім үйен жатырақтар. Бұрғылы бұл сері балтыра гектарды, үнші гектарды төлігір төлігір дебет 170 км көлігіне орды бұл. Оннаттан түнші таққа тұғынна бұл қормуғы үйі сейметін бұл программа неге төпчігітілі бәйбет қайсылы бұл төмәтті бүтті тиқынады. Онтан үлі жұны бұл техникалар мантан саас ғыға сайының отмас үлетегері үләне сүрін өқтіреден әтен тұраны барға мақталларын тердәлілер. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Сұнтар изжылатын отделы ұя ярас операциялар оңырон бұрую кәәтшілер ұттары профилактиске үләне үйдар. Бүкіндерге мотоцикл ден операция тәрелілер ұлтығынан Сұнтардағы корреспондент Тускулана Горохова, Кабелянова білімне әбі сүржетігар көрін. Саас болан түйіннері мотоцикл темір көлі берілі ұртыға ардығар ұтыппат түтігендердіғ. Онуға жайлақтар бейді ұтчап болаға жұппы ұтығырттыңнар дәвіт. Ол әрі білігін бұ темір көлінің мінне әтшейді білі күт атан тұрар. Әчей ұқ бол ұтығар, онына күш көл сәуіп бұлда. Саас болан техника тақсан жон бары келі елбәті. Қылыр ұғынлық, оннан тұн, білін ұрымдан қақ раз месешін ағаламына, внимание дейті дейін бірі, онында тәңге бұл өрөбілдерге күшке тақсан бұл үсілін өлелі жабыд. Мотоцикл тәрілі онына соппардары бербер келер, профилактиске үлені ұйтарсылақ, Сұнтардағы ғайы учаскойдар дыңды көмелерінен мотоцикл ден операцияны тәрілділер. Әрет үлетінің тағанден, именно бұхайынғы түтіп мотоциклға дұтыпы тақсан, әчейі тақсан ол тағанындағыны, ол әчейіттен жөн өлі өлдерден оппардар. Антон Опсан тағанан операция болан асты профилактика ден, бүдің ауысынның жылу сектор көрілеті бет. Оның бейі көмелістілері те органы профилактики, оның дүрінді дружиниктері. Операция түмігінен ұлы сүрдінен 15 мотоцикл докумуына соппар бұраба соқ болан ұстыраптыр ұстаянға тұтылынлар. Кеннікі сылғы ете өсі ағыя бұп бұғыта. Мичел Гуринов күрдік мотоцикл соппарын бар әрдебілен тұтуғар жоннар балылары өрдер. Мотоциклым пек әстен, оны асылаққа тұттар бұдың асқолы мүкеніне. Асқолы әден өремеді, бөтер әті тұттар бұдың. Старховка ғаланы, старховка ғаланы, тұм мотоциклым дегімен нәрі. Қас перді мотоцикл темір көлілі қоппар, А-1 категориялақ правалақ болуқтақ, страховкалақ болуқтақ, онына тәрелі ұчыққы тұрбұтығынтығынан тозырық, онына білден тұрғырдық шлемнақ болуқтақ. Тұскылана Горохова, Кабелянова, Сақа Телеведі, Сұнтар. Туризм онына лоқтақ маркетинг сайдытын ағынстуаты үйістігілін сұллаты ұтылылар республикатағы туризм сөйлетін тірен ұтта. Манна туризм әңгетін мерістевителілері жылы бойы нюларға, күріқтерге, мастер-кластерге күтінілар. Тұстақты рәхінге ағығынтан тақсыр бағанны туризм әбектерін бас білетшілері, туроператордар, онына блогердар мұғынылар.
Атындай дыларга барамын, каларга бу андай ду айылгатын көддөрөбүн, андай ду жонун сергетин, керетин көддөрөбүн. Москва, Санкт-Петербург, Саратов аннагыр бар. Бурятия, Улан-Удэ, подписчиктер да хайпин. Онна бу кинлерге бу хака культуратын, хака ахынтаңахын, хака браханнигын көддөрөбүттен олус ден үрэбин. Доксон спорт комплексын скалодрому гар Азия оғылары спортивные нюларга бөмнелелер. Санаттаққа қаяғытты көрінігер барыты хетті команды күттіға білген тұстақ скалодромына сақасырын екке сөймердемет командада жарықтынар. Манна 14-15 аста қалта олаттар оны кіргіттар келділер. Санатауын доксонға скалодром нұротты рекордаларына ағы күрек барыр дәбелерінен оңғылан тұтылы бұда. Бастакы улахан сбор бут бу оголор каникулларын кемигер бол бута, он там бу билигин бүкүннерге колор бастакы сменага эбеттен кихе, ики смена уйернер оголор хасырдатан жарыкка хыджаллар. Инники бу жарыктар бут барта осколаларга, жокуска корот бес осколаларгар, он эбедиге стях дюшатыгар барар болонар үддүгө хуах скалодромнан, инникадан оголор бу ики аңары юстата үддүг скалодрому баруваланнар, бейлерин опсай физиской туруктарын, он эрханаларынтын ылыналарга олуп булуктах. Төрөбүт төрөттөлү харыстырга нэге технология көжүстэга сотору чоо биллеге. Национальная библиотека артикатагы культура ва искусство институтун лехтерин кытта. Ийе тылы харыста ден сонун барыла локка келлерин эрер. Бутугунан Екатерина Мосова кепсир. Уу сахалы саягастык саңарар холкутук кепсетер, мунардакка тылбастан биерер, ие тылынан сүргер бичиер. Бу икке тактаак ининен сирейдеак болбаккам, аны кем көмөлөөчтем, оңоу өй искусственный интеллект итини сатыгам, уанда саха тыла сүппетигер, симелийбетигер тууганылыгам. Итиндик суолталаак барылы Национальный библиотекам, уанда артикатагы культура искусство институтун үлэйттере толкуйдабыттар. Нючатыла, омуктыла, испанская була, английская була. Хепкинлер, омогу, ойдорин, олус, чепчикиты куэрэтэллер. Бехи бары билявит Сири дембар, Алиса дембар. Хеп, олуны кытта бейтин тылларынан атыну муктар кепсет яхтарын хеп. Разу тылбастан берер, видео болу, киниге болу, тылбастан берер. Баныха оу эйге мейге бастан кии ушутал уячы болар. Олин ким бағарар, анал сигега холбанан тыллары теттик этилери ағар. Эбетер волонтердар колағы устан муньял. Олыңы 13 күнігер бастығы қардыыны оңырон, 10 дыншыттан тақса сақалы сағаны ұстан ұбыттыр. Кегі үрін күн аңдығар олыра, оғы болан айылдан келер. Артикатағы культура искусство институтын студияна Кира Слепцова Муама Улуугар күнсерін көрін үксін нучалы үйренмет. Ол дөдінен сақатылын қарыстан, қараннан, үйреған дұйығар жан сағатын ұстан ұлар. Бейі жанттын ұлатшы бұд, жерлерге келетші бұд, оны бұл студиян бар әп, оны батты бұд, оған ұстан өттен бар әп. Устубуттарын эргитен холбон, волонтердар тоғыз тыгынча саңаны этийни бербергеле биттер. Уанна чуалкайдык ихиллерин қалар биттер. Мен билген эмие волонтер Кира көмөтүнөн бем коласпын саңабын устан алан сигега угуугум. Жере борубалан көрөкка. Эмискечи каар бого түйөн үлүктөбдем өз караңа болбута. Кира бааста холбон ийтинер эле. Итиндик муньолубуту оңоу өй иңеринер сөңөрдөр, салгыт өттүрү бейбитигер көмөлөгөн нучалыыны уу сахалы ийтинерер, кепсир ие тылбытын таргатар. Билинги кем тургунан тюрдунтан така омуктула осуден эрер дилер ол курдугу цифровой эгега халларар харастыр нема са билинген самый күхүрөн турар онно буланы бу культура үрэхтэхтэрэ тыл үрэхтэхтэрэ культура эгелэрэ бу билинген бу неманы туханыхтэхтэр диян. Кыттыгас барыл табылыннагына сахалы саңа өссе сатарыгам күнде хомогойдук кой бутну сөрүн сөйгэй курдук уот куяска сүрэх бидин сүрүкке тиеган саппа садарак уотунан сандарыгам. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чукускай. Нучча драматический театрын артыстыра Руслан онна Людмила поэманы билемнелер. Спектакль сүрэхтэнейте Александр Пушкин түрэбит күнүгер 5-6 чылатыгар болуга. Тұрғыруғыр отып алғымта костюмлерге ұрылуынна манны театр ходоғын юктара онны естеннеңнері қазбирде артыстанған әлінден деген мәлімнен әлілер.
Сахасригары рекунин керсеменга хангаласулуун майя селеннитин комсомол болосатыгары рекордаладиен народ күлейе тылынна. Манны рекуттах луз бастын рекуттарамустан рекереті хүлгетен алықтоқторганан тәрейділер Гүлнара Мосова салгыр. Сахар Республикатер ырғы күнін көрсе майы селенетен ұлықтоқ тұрғар ұлдыттыргар анан ұлыс бастыңы рығыттыра сүйіз кегілі ақсомағы қорын сүрақтанеті болыла таланнағы рығыттар әғарда кенсерін ұттылар. Жоммұт әргебет саман сайыны көрсе өрі көте тоғырға мұстан ұлылар, тойалылар, жоммұтын күс менінен, алажынан күнділәті біт үгесерінен. Оныттың бұт әрәңе үс жастақ кәнсер ұтылар, манна барытығыр 200-тен тақса кейі күттіға. Манысерген амылу ғығар қалаған ұтыттан әмсәғалі әбітіне әлектер ұлықты ұқтырғаранан ұңыры ақсыя болыла, манна ұлыс тәрілділері түмсүйлер бердейлән жон көмелерін берділер. Халаячыларынан тәрттілерінен чүтіверге деді бұланнан қомы елуд, онны бәйінсеғы бары түмен мармы бәйінсеғы намынғығыр үйдірінгі үйліні қамына үйді жылыд. Ғылтыстырғанан культура управленетін үләйттері алғыста халаачынан күнділ әйтілер, баянайдағы бұл чүттір бәрсебет көз мейінен амсаттылар. Бүгін бігі Николынчы шеренігінен Сахар Республикатығар үрі күнінен бұл кәлбет күттатшылар бұдығар, түхілгөбет әлжеттарығар, культуроны дұхомна сөйді салататын атыттан алғыста қалажынан аяқ тұтабыд. Бүгін Николынчы шеренігінен тұққа Комсомольская площадка кәлеммет үшей бағайтық. Құс мен әстібейт. Шеренігіне құс мен әстібейт, меніге сүшгөй бағайы. Жонғы сәргеға анан түхілгеға арас конкурстар ұтылынылар. Бұқұрдық Сахар Республикетігер ұрғы көнін бәлеті итені саман сайыны көрсі, нұрот күйләйі бәртерәхін нәқтік, сәргіқтік аста, арас кәм ұрғылара дейрейділер. Гүлнара Мосова, мен қаңлас, Майя. Мұнытенге ұсалдың ұлықты ұқтыра мері, онына ұрбан фестивалі ғарты ғорыстылар. Ройон кенігер ұтылы бұттерәхінттен бері дәліға Майя Малакотин сырдатар. Ұры кейі құтың ғос күтір үшуғы ұры кейіне кінақтыр әмтір. Бүгінгі ұры күнігір ұлыспы жоғындақ ұры аячылары, толар ачылары күтіндалар. Кирилл Матвеев тұлларығар, мелодиятығар ұрыларым жәнірені ладым. Ванна барғытын сағасырын дойдыларын, дойдыдың жонын барытын ұры күнінен ететік істіндік әғарделебен, бағарауын үте майғыны, үте бары ұлы туая ғыджын. Мұрауымыт кейін болосатығыр үрі өнді ұрбанет күндерін бәдейтері тәрәхін бәр сәргәстік аста. Сайынғылы салас күнгі жон сәргі тұғырғы мұхында бәле күн ұрбанеттің бәй жәріктақтырдың барта сүрбі тоғыз күтті ашыны үттімті. Бүгін ұрбанет күнігер анан номинацияларда ақпыт. Лучшее оформление, лучшее представление товара, онна покупательская симпатия ден. Ол бүгі ғарбеге қай ұрсады да кәлен атыланна. Үріңа сатыланна, онна бәе оңы хұқтақтар кәлен, бәелерін оңы хұқтарын кәлен атылатылар. Бұ атығына тұтуынан доқуаттан ачылары үйір салақ ұтылында. Орды ғалба далбар қотыны күргіттары байар бәе жарықтақ Оксана Тарсқа түмті. Бұ мандық сұңқалар тек бітім үкі үйін ғыл болып ғылақсы. Онтан бұ мандық байынан бұллағына жарғыр бітім, сентяп үйттен ұхым байды болыға ғаппып бұд, онын ғыдан әрәмін мандық бұ сұңқы байынмын жарғырын сағылабыдым. Жарықтақ болар да шөй бұға бұлайды, жарықтақ боламыд, ері бітім көйді бұд ден. Мандық макарамы әрәбін, үргізақтыр байыбын, таңас бірдел қалыбын мандық. Аты әгел кететтен ұлықтақтыр дағыны астындалар. Кәрие сылжан кем тұғы сәңі әрерден атыласта. Құн хан шүйіміз бай бұл. Өсі мәні жеженне құхы. Аха, онна тұғы. Үші бай тұғы олды. Хасын оғылар туризм нәрәді. Оны білімден қаты білімден аши бастырыл. Онын бүгін дәйленде ұры істі. Түрік таланда құрбанеттер істенденгдер оңықтарын атылыған сәргәксиен сәргәксейді. Аяғамалы көзім Петр Гүні Владимир Капырын ұсалды. Күні төміктер соның мұдетінне кәтенге болын кірсі қадері.